Tallinna Levadi oli esimene rünnaku moment ja Tarmo Kink annab väga hea palli Omarile. Omar petab ja tira pall läbi ja Dimitri Kulkov on see mees, kes seal, kellel seda palli seal lahti mängida, aga teeb Tarmo Kingi päris hea koha peal ja Kink üritab ka üksinda ette võtta, aga ei õnnestu seda läbi pääseda ja nüüd kauglöök tuleb latti. See Liljaan Toonov, kes ja nüüd pikk pall siin Lengile tuleb, Pareiko ei tule vastu. Leng saab üritada ja löök jääb pehmeks. Väga tõenäoline, et see üks värav ikkagi mingil hetkel vähemalt ära lüüaks, aga kui siit vähemalt poole ajal suudab minna ja nüüd vainude turja. Tarmo Kink saab siin, ei ole Leng võibolla selline mees, kes need pallid seal maha suudaks võtta ja oodata järgi, et võibolla oi ja väga ohtlikult siin vainu sai näpud kahele, sai küll näpud vahele. Ja Kink saab proovida ja ei, Kruglov on. Õppetunnid on kätte saadud, aga siia ma ei ole küll näidatud mitte kuidagi, et Pärnus paremad oleks. Ja nüüd Kink paneb vasaku jalaga. Ja nüüd on ohtlik. Kaimar Saag saab sealt. Vainu tõrjub! Kaimar Saag on üks ühele läbi ja kohe üles kerkib. Ja Pärnu kaitsid jälle klaarivad, Antono saab karistusela joonelt ja ei saa pallile korralikult pihta. Teiver võtab palli maha, lükkab Kingile paremale. Mida King teeb? King purjetab ise, võtab paremaga ja lööb mööda jälle tagumisest postit natukene. Ja kõik! Mäng on läbi!